Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi házir beci hodin zoruri hóbor ar hom thaimor bútore añí onoráre aijja beca beci riport ókkol hoi félai. Toi házir hoilá cúruttu añí onoráre ibár jankari di félailam. Zibá niki Iranor intelligence, IRGC r intelligence zibá chief accíl, ibáre Israel de Amerikái hámla gorónor duara mara giyé. Yián añí onoráre hoilam. Toi házir yián ibár babote añí ki hoiyum hoilé, ibá mara zai baade bái, Israel mari félai baade, Ameriká mari baade, Iranor torfóttu beca beci dhoóñr hámla goijjé bái Israelor uore. Sirif Irane goijjé de no, fúañti miliyóre kintu Houthi group ar kintu Hezbollah group, zeno bái ene duni group ar Iran miliyóre beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Israelor mazé. Buijjó niya, ibá mara giyé de, yiánor bodolar mazé ki óilo de, hámla ibá goijjé de, hámla ibár mazé riport mutabek 17 zon foijjonto Yahudi ókkol gail óiye hoiyé hoiyé, ar sair zon lóti Yahudi ókkol mara giyé hoiyé hoiyé riportor mazé lok faa giyé. Tobe hás gorí Iranor torfóttu hoiyé de, zibá onorá intelligence chief mara giyé, ibár babote hoiyé de. Toi ibá mara zaileyó, ibár jozba mara no za. Iranor torfóttu hoó de, ibárttu ziyán jozba asé, ziyán takot asé, ziyán himmot asé, yián honótte mara no za. Yián lagatar solat tákibo. En hoiyóre bái hoiyé, keén hoiyé hoilé, tobe házir ibá zindilla niki ibá zan zaile bái onorá hoi faro cóhid óde, ítara uzu saiyóre manúic ókkol aró Iranor manúic ókkol inspire óibo de, aró tará ki goríbo de, buijjó né? Tará endilla óibolla saibo de. Etolla hoó de ibá jozba, ibár takot ziyán asé, yián mara no za, yián lagatar solat tákibo. En hoiyóre bái Iranor torfóttu e hotá yián hoiyé. Tobe házir hoiyóre Iranor torfóttu ekkán jinis gorá hoitó de, kintu lidar ókkol ziín asé, ínoré ekkán safe zaga loiyóre tákiyóre hás gorá hoitó. Kintu tará ziín lidar ókkol asé, tará hoó de ki, ítara ibá báfa onorá hoi faro, ítara hoó de, mara zaiyum de Israel Ameriká añára lamat meçir tole tákile mari félaibo. Tará bái meçir tole zaibolla bilkul toiyar nái. Tobe hás gorí ore zong bon goríbar babote uggwá hotá soler de asé bútore bútore. Tobe hás gorí ibá hondilla hotá soler hoilé, riport mutabek ódde Egypt, Turki, Pakistan ine kucíc gorér. Tobe hás gorí riportor mazé yiáno aiccé de Irane hotá hoór, endilla hoiyóre kintu riportor mazé hoiyé. Tobe hás gorí ére zong bon goríbar ziín hotá soler de asé, ére óilde endilla Amerikar hotá óilde ki hoilé 45 dinolla. Mane 45 dinolla buliyóre zongore bon goríyore 45 din ibár bútore hotá hoiyóre Iranor ziín nuclear uranium enrichment asé, íinoré hótom gorí félaibar babote hotá, ar Strait of Hormuz ore kúli dibar hotá, ar endilla kessú demand ókkol Amerikaye goríbo, íinoré gorá foribó 45 din bútore. Óite fare, mesal mumkin ar ze dhoóñr dhoóñr ziín giya ókkol asé, permanent ceasefire asé, yáte ehón temporary giya goríbo de. 45 dinolla goríbo de, 45 din ibár bútore zong bon gorí, bou mani mocora gorí lagatar 45 din foijjonto hotá hoiyóre lamba cómolla buli zong bon gorí félaibolla buliyóre hotá ókkol solibolla en hoiyóre bái házir gorí riportor mazé lok faa giyé. Tobe házir gorí ehón Israel de Amerika mili beca beci andadún hámla ókkol gorér, ziínor zoriya Iranor mazé beca beci luksan ór. Te Amerika de Israele báfe de añára zodi andadún hámla goille añára zitiyum holla. En hoiyóre zibá demand asé, ibá Amerika to zindilla mone hoó, endilla demand ókkol gorér de yiánolla buli Irane reject goijjé hoiyóre riportor mazé aiccé. Irane proposal ibáre reject goijjé, mane hotá hoibolla bilkul razi nái hoiyóre riportor mazé lok faa giyé. Tobe házir riport mutabek arekkán jinis buzá giyé de yián óilde, e zong ibá cúru óiye lóti e foijjonto Lebanon ar Iranor uore hámla gorar mazé ar Lebanon, Iran de Lebanonor torfóttu juab de ínor mazé Israelor 15 billion foijjonto tiya luksan óiye hoiyóre riportor mazé lok faa giyé. 15 billion, kintu Amerikattún 30 billionor uore lóti luksan óiye. Te buzá zar de beca beci taráttu tiya foicár luksan ór, kintu Amerikattú to beca beci malfottoror luksan ór, dóro na dekó janor luksan ór. Tobe házir onora to hoi faro, kafer hoó de ínolla fura duniyar mazé tiya foicá dóngco ín beca beci dór. Ítarattú tiya foicá hoó de ín dóngco ói zaile mane ítara nizore nize beca beci dór hár buzé. Buzzó né? Kintu Iranottú mane malfottoror luksan, janor luksan bekkín óileyo kintu Iran aijjó foijjonto ceasefire goríbolla razi nái. Irane hoó de añárar demand loi ceasefire ki óibo, hótom óibo de. Iranor sobse beci demand táke de yián óilde zibon bór permanent ceasefire hoiyóre, házir Irane reject goijjé de hotá yián hoiyóre. Mane permanent ceasefire, ekko zindigir mazé ar hámla no goríbo de, endilla hoiyóre ki gorí faribó? Ceasefire gorá faribó, agreement gorá faribó, muúntu aibó zindigir mazé hámla gorí no faribó ar. Permanent ceasefire. Engori hoiyé, yá baade Iranor torfóttu hoó de, ziín añárar decór uore tuáñra engori hámla gorí luksan goijjó de asé, ín furafuri ínor kimot di za foribó. Mane ze jinis luksan goijjó, mane maincór jan ki di faribó né? Toi zedin malfottor luksan goijjé, onora to hoi faro andadún hámla gorónor duara beca beci luksan ókkol óiye bái. Iran ó Gazar ettor óito buli etodin onora Iranor mazé kessú uwá dei no dekí táke, kintu Iran beca beci dhoóñr onora hoi faro. Buijjó né? Iyanor zoriya añárattú no lage de Iranor mazé beca beci luksan no óiye, hoólla añárattú endilla lage, kintu iyan beca beci luksan óiye. Onora hoi faro aicca foijjonto Israel de Amerika miliyóre Iranor hotóttor hámla gorér, onorare example ola buli añí uggwá video diba só, hotóttor hámla ókkol gorér Iranor uore Israel de Amerika miliyóre. وای، وای، چجوری می‌زنن؟ وای، این همه اینا هاردورد می‌کنن، یه دفعه میان می‌زنن، در و داغونشون می‌کنن و به خون آتیششون می‌کشونن. وای، حرف پیروزیشون مفته، زورشون فقط به ضعیفا می‌رسه. Te bái házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onora hoi faro yar age hóbor tán hoiyí, sirif Iran edde ar Omane mane ki goríbo, Strait of Hormuz ore solaibo de. En hoiyóre Iran torfóttu sáf gorí hoiyé, sirif Oman edde Iran solaibo de. Te bái hás gorí etún mazé Iran torfóttu yián ó hoiyé de ekkán report mottú onora só. Iín óilde, zeén ki ókkol asé, embassy ókkol asé, iínor report bái. Masalan, India mazé embassy asé, iín South Africa mazé embassy ókkol asé, ítarar torfóttu hoiyé de hotá iín. Ambassador ókkolor torfóttu hoiyé de. Te bái hás gorí hoódde mane sirif Oman loiyóre añára ki goijjum de, decide goijjum de, honnán Entu zaibo, endilla mocuwara ókkol gorédde asé, sirif Oman loi Iran loi goríbo de. Strait of Hormuz ottu hájjan zaibo, hájjan no zaibo. Buijjó né? Kintu Irane hoódde, añára ziín dust ókkol asé, ítarattú sinta gorá no foribó bilkul. Ítaralla bóle Strait of Hormuz kúla. Añárar dust ziín asé, añárar ziín ducmon no, ínolla bóle Strait of Hormuz kúla, bilkul sinta gorá no foribó. Kintu ítaralla bóli, kintu fáisala añára goijjum de no, Iran loire, Oman loi miliyóre ki goijjum de, fáisala goijjum de. Strait of Hormuz ottún jahaz honnán zaibo, honnán no zaibo, en goríben Iranor torfóttu. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor onottú yián fúnnan dorhari. Tobe házir yiánor modde hoiyé de, illa Amerikar 100 foijjonto expert ókkole, dhoóñr dhoóñr kanuni lok, furan manúic ókkole hoiyé de, Donald Trump or sorkarore hoóde ki hoilé, tuáñra Iranor modde hámla gorá bilkul bon goró, tuáñra public ókkolor uore ar university ókkolor uore ze hámla ókkol gorór, iín war crime, iín gorór dóile sár moto zaiyóre Amerikar luksan óibo, kiyólla hoilé history mazé lekí félaibo manúic ókkole, ira Amerikar de zaiyóre, onora hoi faro Amerikaye zendilla Afganistanor mazé luksan goijjé, ar ziín history mazé leká zar, zendilla, buijjó né? Zendilla Philippine mazé, Philippine né ki ekkán mazé illa zulum goijjíl, ar hás gorí Irakor mazé, Libiyar mazé, buijjó né bái, onora hoi faro ze zulum goijjé manúic ókkolor uore hámla gorónor duara, maranor duara, iín aijja history mazé leká zar bái. Totolla bóli tará hoódde expert ókkole sár moto zaiyóre Amerikalla bóli bodnam ói zaibo, Amerikar manúic ókkole duk faibo, fura duniyar mazé Amerikar manúic ókkol beizzot óibo. Kiyólla Amerikaye folana zagar mazé endilla luksan goijjíl, on goijjíl, ailla Amerikar manúic ókkole no hosé, Amerikar government ore en gorí. Etolla bóli bái, eto hoódde, illa war crime gorá bon gor, hámla bon gor en gorí hoiyé. Toóu házir onora arekkán report ziyán dekíle onorattú fúnile guccá uçíbo. Toóu onora zibá dekkó zuba tuba gadiya report or mazé aiccé, ibá óilde Dubair zibá president asé ibár advisor. Dubair zibá president asé, king no, president or advisor. Ítar torfóttu hoódde, te Irane ze ki ókkol gorér, mane elakar mazé hámla ókkol gorér, Irane saádde hondilla hoilé Amerikar ziín ki ókkol asé, rule ókkol asé, mane Amerikar rule hoilé ki Amerika ehón beca beci nizor power ókkol solar Middle East or mazé. Irane saádde hondilla hoilé illa Gulf decor mazé, Arob dec ókkolor uore Amerikar power homi zagói, rule homi zagói. Te ítar torfóttu hoódde ehón, mane añára ki goijjum en hoilé aró Israel ókkol, Israelor ki óre, endilla rule ore añára Middle East or mazé, Gulf decor mazé barái felaiyum. Mane añára aró endilla Amerikare sáñt didde asé, endilla Israelore yó sáñt diyum. Israelor power ore yó Arob decor mazé barái felaiyum, bari zargói barái felaiyum. Engori aró lamattú hoódde añára aró security partner ze Amerika asé, ítarare aró ki goijjum añára sáñt diyum, ítarar fúañti añára miliyóre tákiyum. Añára aró añárar ki óre dustire mozbut goijjum. Hone hoódde yá? Íte hoódde, íte ki hoódde? Israel edde Amerikare añára aró sáñt diyum, en hoódde sáñt diyum. Israel edde Amerikar rule yá zendilla asé, zendilla power asé, tará Middle East or mazé aró baráiyum, aró baráiyum mane military ókkol aró ainto hoiyum añára Middle East or mazé, hé, aró base ókkol banaito hoiyum. Buijjó né? En hoódde sáñt diyum. Aró hátiyar ókkol anibálla hoiyum. Añára aró sáñt diyum, en hoódde sáñt diyum. Amerika, Israel añára aró sáñt diyum. Yáto sirif Arob decor mazé Amerikar beca beci power sole duwa. Kiyólla Amerikar military base asé de, ehón Israelor military base nai. Ítarar hotá mutabek añára Israelor military base ehón Arob dec ókkolor mazé diyum. Étor mazé Amerikar rule zendilla Middle East or mazé power beca beci sole, Israelor power étor mazé Arob decor mazé beca beci solibo. Toi étor mazé ki goríbo? Iran no faribó, en hoitó saádde ítara. Iran étun hári zaibói, Irane zin hámla gorí óre Amerikar power ore homaibólla saádde asé, Gulf decór mazé Amerikar rule ore homaibólla saádde asé, ín aró baribó de, homibó de no, kiyólla en hoilé ítara sáñt dibó de tolla buli. Arob dece sáñt dibó de, ítara hoitó saádde, añára sáñt dim de Amerikar de Israelor rule aró bare fán, home fán no. Irane saádde home fán. Hotá buzá giyé né onora? Hotá buzíte bec kom óibo ekkán age. Tói en házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, onora só report or mazé hoódde, endilla Amerikaye ejazot dibálla buli Israel boi táikke. Mani Israel hámla no gorédde no, hámla gorát asé. Israele ejazot magedde, endilla Iranor zin dhoóñr dhoóñr power plant ókkol asé, foila tó hámla gorédde, gorédde asé, kintu aró beca beci goríbálla buli óre, aró beca beci goríbálla, endilla sis ókkol, inore zin public ókkolor faida ódde sis ókkol asé, endilla fanir water facility asé, buzó né? Endilla ki ókkol asé, endilla bijili banade zin, giya banade asé, endilla facility ókkol asé, gasor facility ókkol asé. Inor uore asé Israel de Amerika beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol no gorér. Tura mura kintu gorér, oinno zaga mazé kintu dhoóñr dhoóñr gorér, añára onora saiyó. Eçé no gorér hoilé onora agagora no gorér buli tháriba sai. Kintu hámla beca beci dhoóñr dhoóñr gorér onora hoi faro. Kintu endilla sis ókkolor uore hom gorér. Kintu ehón Israel Amerikar torof tó hoóidde, mane tuáñra añáráre Amerika ejazot do, añára dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorí fari fán Iranor uore, ziyót mone hoó yót mane hámla ókkol gorí fari, engori ejazot mager, kintu Amerika asé no de, zodi se deal no dóile Amerika ejazot dit fare, ejazot de dóile Israele beca beci dhoóñr dhoóñr, beca beci alok alok dhoóñr dhoóñr sis ókkolor uore hámla gorí fare, engori report or mazé lok fai. Tói en házir ekkán sobse beci dhoóñr report, en házir Iranor torof tó dawa goijjé de, ziba pilot ókkol rescue goijjé duizon. Tói en házir tará pilot ókkol rescue goríbar time or mazé tarár aá loiyóre, zin ki ókkol asé, helicopter ókkol asé, pilot ókkol zin rescue goríbálla buli óre, aró dhoóñr dhoóñr zin jahaz ókkol asé, onora tó hoi faro, fighter jet ókkol aró ainné. Gura Israel tó, sorry, Amerikar torof tó report or mazé hoiyé de, añára 200 foijjonto special force, ítara rescue goríbálla buli fathaiye, engori hoiyé bái. Tói en házir gorí óre Irane ki dawa goijjé hoilé, Iranor torof tó hoódde, ítara duní zone rescue goríbar ki loiyóre? E bahana banaiyóre Amerikaye hoóde añára uranium enrichment zin asé, nuclear uranium zin asé, e ínore ítara ínolla buli goilíle en hoi dawa gorér bái Irane. Irane hoóde kiyólla endilla dawa hálla gorér? En hoilé Iranor torof tó hoódde zin helicopter ókkol ar zin ki ókkol jahaz ókkol, fighter jet ókkol zin rescue goríbálla aiccé de asé, tói ziba Amerikar pilot ziyót foijjé, ze zagar mazé foijjé, ítara e zagar mazé no tuar. Ki hoódde? Ítara e zagar mazé no tuar. Ítara Iran hoitó saádde hondilla hoilé uranium. Añára zin ejjé de mesal uranium honnát ejjé hono honikka hoi no fare. Kintu honikka hoi no faile uranium honikka fura duniyar maincé hoi faribo de uranium honóttu bazarot eribó né? No eribó. Honóttu mosjidot eribó? No eribó. Honóttu eskulot eribó? No eribó. Kintu hodi faárot safe zagat eribó. Yián fura duniyar maincé hoi fare. Toi hoi failleyó, toi ítarattú tuwa no foribó né, attíssa honát dóri fela no foribó né. Ei yiánolla buli uranium enrichment zin asé, ín tuwaibólla buli aiccé hoitó saádde. Hotá buzá giyé né? Uranium enrichment zin asé, ín tuwaibólla aiccé. Toi Iran ín lai kiyólla dawa goijjé hoilé onora ki hoiyé de? Ílla dawa goijjé de, zin pilot ókkol zin foijjé de asé mura zagar mazé, Israel, sorry, Israel honát giya nai. Amerikaye ítarare tuwadde, yían mazé, mesal, ítarare rescue goré de óile rescue yían mazé tuwa foribó. Onora buzó né? Fighter jet loi elaka yían honát tuwa foribó, mura yían honát tuwa foribó. Ítara oinno zagar mazé aró tuwar goi. Toi Iranor torfóttu hoódde, ítara e pilot ókkol inore bahana diyóre koi ítara, zin añára uranium ókkol asé, nuclear bande uranium ókkol asé, ín ódde tuwaibólla aiccé hoiyóre hoódde bái. Onora buzó né? Toi en házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, onora só Iranor torfóttu dawa goijjé de, añára hoóde ílla 235 zon foijjonto Israel de Amerikalla buli haz goré de ílla manúic Teheranor foccím saide, mane ílla añára dóijji successfully identify goríyore dóijji en hoiyóre hoiyé bái. Haz goríyore, yá 93 zonore adede ílla kurat mazé dá tuille en hoiyóre hoiyé bái. Toi haz gorí Amerikar ziba Donald Trump asé, ítar nizor muke hoiyé de. Ki hoiyé de? Ítar nizor muke hoó, zubane hoódde, añí nizor hane fúinni de. Íte hoódde, añára hoóde, zin Kurdish group ókkol asé, Kurdish group ókkol zin Erakor mazé asé, ínore, ar haz gorí Iranor bútore zin onora hoi fari, ar age zin protest goijjé de manúic ókkol asé, ínore hoóde añára hátiyar ókkol foóñsai. En hoiyóre Amerikar Donald Trump nizor gale hoiyé. Toi haz gorí ílla hátiyar ókkol beca beci foóñsai fare de óile Iranolla beca beci hótara óibo, kiyólla hoilé decór bútore ducmon bari zaibo de bái. Onora to hoi faro, decór bútore ducmon óile hondilla hótara diyan. Toi haz gorí endilla honor baade loti Iranor torfóttu bútore bútore beca beci ki ókkol gorér, endilla manúic ókkol dóri felar, zin Israel de Amerikar loi taallukot asé fán lager, zin Israel de Amerikar loi sáñt der fán lager, ar zin sáñt der de asé. Endilla sairi bekkúnore dórer, yá baade tarare fusár asár gorér, cek gorér, yá baade eri diya fore, dúne eri der, zinore lok fadde asé, Israel de Amerikar hundagiri gorér de, inore dóri felar, ar kessúre fáñci de felar diyo, report or mazé beca beci lok fai. Toi arekkán sobse dhoóñr hóbor ze Iranor foreign minister asé, íbar torfóttu nize baade tweet gorí ki hoiyé saiba, íbar torfóttu hoódde, endilla Amerikar de Israel miliyóre hoódde añárar MIT ekkán university ore hámla goijjé, házir hámla bái onora video dekí, buijjó niya? Beca beci luksan, ekkore tabah borbad gorí félaiye, ekkore merile basai félaiye. Ettór hámla ókkol gore university ókkol ore bái. Te university bái házir onora hóbor, zin dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol bana, ar nuclear ókkol bana de asé, nuclear uranium ókkol bana de, ete onora hoi faro, ete hono zete banai no fare. Ei university ma fonná fori ore knowledge ókkol hásil gorí ore, yá baade in gore de. Ótolla buli Amerikar de Israel hoódde ki, ehón university hótom gorí felaile mottor, Iran advance advance zin missile ókkol banar, illa, ki ókkol uranium enrich gore de asé, missile ókkol banar, drone ókkol banar de in banai no faribo. Kiyólla? Fuainde fonná fori no farile, knowledge hásil gorí no farile, banaibo keéngori? Tor knowledge fonná fori, knowledge hásil gorí banar de. Etolla ehón onora sóiya, ítara niyot hondilla nathaniyo sóbai na, Israel Amerikar university, school hótom gorí felaile, fuainde fonná fori no faribo, fonná fori no faribo, ítara knowledge hásil gorí no faribo, knowledge hásil gorí no farile ítara zin kimoti kimoti ar advance advance zin hátiyar ókkol, missile ókkol banar de asé, zin loi Israel de Amerikar tel nelai felar, hámla gorí gorí Israel de Amerikar tel no na, fundottu tel nelar de na, ehón e tel in nolai no fare, fán gorí ore university ókkol hámla gorer. Buijjó né? Kintu ekkán university, beca beci university ókkolore ehón Amerikar de Israel hámla gorí tabah borbad gorí félaiye. Kintu school, hospital, university, public place ókkolor uore hámla gore, kintu fura duniyai beci cupcap nizam mari sai táke. Etolla buli ekkán jinis onora buza foribo, hondilla hoile Iranor sáñt de kullum hala honikka nai, kintu bútore bútore sáñt de, bútore onora hoi faro, Russia de, illa ki China full sáñt asé, ita ar hono dec bútorottún sáñt de ar hono dec nai, fura duniyar bari. Toi házir Iranor zin leader ókkol dhoóñr dhoóñr asé, IRGC r ók, yá toba oinno leader ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde ducmone hondilla gorí zong goré só, ducmone duniyar hono kanunore no maner, onno hoi faro né, ducmon hoile ki hoódde Israel de Amerika hono kanun no maner bái, Folostinor maze, Gazar maze, ar Lebnanor maze, sirif onora Gazar maze bafo, Gazar maze zulum soler de aijja ho bosóror onora 70 tar beci óibo, eto bosóror Gazar maze, Folostinor maze zulum soler de, illa onora se, 2023 7 Oktoboror baade lak dui lak foijjonto Folostini manúic ókkol mara giyé, gail óiye. Kintu bái, hono kanun mane no, Amerika hamla, hátiyar der, Yurope hátiyar der, Israel indira estemal gorí manúic ókkol mare. Hono kanun mane no, Iranor torfóttu hoódde ducmon ókkole duniyar hono kanun no maniyóre zong gorer. Engori hoiyé. Tobe ítara hoódde añára yó endilla ducmon ókkol loiyóre ítarare endilla juab diya foribo. Ítara endilla juab diya foribo, ítara zendilla andadun hamla gorer, añárattún hon andadun hamla gorer. Onora hoi faro né, Iran asé school, endilla hospital, endilla honokkán public zagare target gorí hamla goijjé de endilla nai bái. Zin manúic ókkol mara zadde asé, Israelor maze manúic ókkol mara zadde asé, inor turamura endilla missile, endilla duraduri ma furanor duara mara zadde, hon target gorí hamla goijjé de endilla nai. Iran direct target gorí hamla gorédde oil facility r uore, noóile drone facility banadde drone r uore, noóile nuclear site ókkol asé de inor uore target gorí hamla ókkol goré, noóile military base r uore target gorí hamla goré, kintu public r uore hamla no goré. Zendilla Amerika Israel target gorí public ókkol r uore gorédde asé, endilla Irane goitto buli faitto, kintu Irane endilla bilkul no gorér. Tóile Iranor torfóttu hoódde añára yó endilla gorí gora foribo. Kelan hoile ítara duniyar hono kanun no maner. Añárattú ítarare, ítarar siyara loi, ítarar dikká gorí juab diya foribo, engori bái. Iranor zin ki ókkol asé, dhoóñr dhoóñr IRGC commander ókkol torfóttu asé, aina giya dhoóñr dhoóñr illa leader ókkol torfóttu asé, expert ókkol asé, ítarar torfóttu endilla hoito sar. Kelan hoile, ítara hoódde ítara añárar decor public ókkol bekkún endilla gorí luksan gorí, añárar decor public ókkol himmot báñgibolla sar. Kintu añárar decor public ókkol himmot bilkul ítara báñgi no fare. Onora hoi farben, Iranor maincé ki hoódde fare né, hono agreement gora no zaibo. Iranor maincé hoódde bái, Iranor zin leader ókkol asé, inottú kessú kessú deal goríbolla sar né, Iranor manúic ókkole hoódde ek fura deal no goríba. Endilla juab diyat táko. Ítara zendilla moijjé supreme leader, zendilla moijjé supreme leader mori zai faijje, cóhid ói zai faijje, eto commander ókkol cóhid ói zai faijje, añára kiyá no hoitam, hamla gorat táko. Donald Trump e nizor galo hoódde bái, Iranor maincé saádde hoódde añára hamla goríbolla ere. En hoiyóre hoódde, etolla hoódde bái, Iranore háraibolla, hára hoódde beca beci muckil, kelan hoile, oinno decor maze zong óile mottor decor manúic ókkole government or hélaf ói zagói bái. Kintu Iranor maze zong óile public ókkol zun asé, government or hélaf no, ítara hoódde añára moribolla toiyar así, añára moribolla buli toiyar así, juab diyat táko, añára moribolla toiyar así, bilkul zong bon no goríba. Engori bái Iranor manúic ókkol raite dine 24 gonta górot no zaiyóre, 37 rastar maze protest gorér de, onora hoi faron. Ki sirif kiyólla? Zong bon goríbolla no, zong bon no goríbolla buli ore ar bodola loibolla buli ore hoódde. Toi en hazi ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onora hoi faron Israel, Amerika, tara bái nizore nize mani félaiye, tara accept gorí félaiye, tara ki hoile, tara hoódde añára Amerikar de Israel miliyóre, mane hoódde tarar torfóttun Israeli media ókkole daba gorédde bái, illa Iranor zin ki ókkol asé, illa missile ókkol asé, drone ókkol asé, zinor facility ókkol asé, inolle gator bútore, murar tole, inore añára hamla gorí, tarar power zin asé, añára bilkul hótom gorí no faijjum. Tara mani loi bái nizore nize. Tará nizoré nize accept goijjé dé añára Iranor power ore, Iranor missile city ókkol ziín asé, Iranor drone city ókkol asé, iínoré hamla gorí tobah gorí no faijjúm. Tará nize baze mani loiyé bái. Tui buijjó né bái na? Tará nize baze mani loiyé. Ei missile city ókkol asé, underground missile city ókkol asé IRGC, iínoré añára destroy gorí faribólla eddur takot añárattún nái. Hone hoódde? IDF ókkole hoódde, Israelor IDF military nize baze hoódde, añárattú eddur takot nái de Iranor ze missile city ókkol asé underground meçir tole, iínoré añára hótom goríbolla añárattú eddur takot nái. Iín tará nize baze hoiyé. Házir Amerika de bout age lóti hoór. No fare bóli toi iín óilde Donald Trumpor hotár uore hamla gora foredde. Toi házir Donald Trump zibá asé midiyar muúntu aiyóre bout kessú hoó félaiye. Bout kessú mane ziín añára zong gorí de asé Iranor uore, iínoré ze support no gorí tará bekuf manúic. Iranor ziín hamla goré bóli Amerika iínoré support no gorí tará bóli bekuf. Buijjó né? Toi itar torfóttu hoódde añára hoódde Iran saide hoódde Iran nuclear hátiyar no banok. Toi Iran hoódde añárattú nuclear hátiyar no banai. Fura duniyar muúntu, decór muúntu, decór maincóre hoódde Iran, añára bilkúl no sai hoódde Iran nuclear hátiyar banok hoódde. Añára hoódde powerful dec hoódde, añára Amerika fásore saide hoódde. Eén gorí Amerikar torfóttu lamba córa beca beci boyan diye, éçe bútottu añí onorare 1 minit foijjonto uggúa video onorare deháiyum, onora no buzíleyo soó na, onora cúwar itar abas tabas fúnto mone no hoó, onora fúni soó. The war is about one thing. Iran cannot have a nuclear weapon. Had we not broken the Barack Hussein Obama agreement, you know what I'm talking about, the Iran nuclear deal. This is years ago, my first term. You would have had a total, Israel would have been gone, extinguished. Israel would have been wiped off the face of the earth, and the entire Middle East would have been, at a minimum, in big trouble. But I did it. That was phase one. We killed Soleimani. Without Soleimani, if they had Soleimani, it would be a whole different thing. Maybe. We'd still be winning, but it would have been harder. Because we are obliterating that country. And I hate to do it, but we're obliterating, and they just don't want to say uncle. They don't want to cry, as the expression goes, uncle, but they will. And if they don't, they'll have no bridges, they'll have no power plants, they'll have no anything. I won't go further because there are other things that are worse than those two. And we might have, well, the thing, if I had my choice, what would I like to do? Take the oil. Because it's there for the taking. There's not a thing they can do about it. Tobe naijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe onora hoi faro, añí kessú hóbor direct hon fair di félai di asé onorare. Dilla niki, ziba ship mara giyé, endilla hóbor ókkol zin asé, endilla félailam, dang gori gori. Te endilla buli to añí onoralla ze WhatsApp channel asé, bekkúli, añí ebare follow gori rakiba channel ore. Tobe házir naijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video ebare share goriba, channel ore subscribe gori zaiba. Onora zilla support gori zaiba, asé onora support gori zaiba. Assalamu alaikum.